At iyo taramdan, an MASA, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An MASA. Nagakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tungod alas 11 han aga. An MASA. Pag-ampo kita. O Dios, nga amon hinihigugma, ginpapangaro namon an imo paggiya yana nga adlaw. Hini nga taramdan, tagan mo kami hin dugang nga kusog para maipatuman an amon mga buruhaton, ngan gamiton an amon talento para makabulig han amon igkasi tawo. Dios nga Makagarahom, magin dalan an taramdan para magkaada hin dugang nga kahibaroan an ngatanan nga magkikita. Tagan mo kami, O Dios, hin abri nga panhunahuna ngan kasingkasing para han hingyap han pagkaurusa. O Dios nga amon Ginoo, iginaampo namon ini ngatanan ha ngaran ni Jesus. Amen. Didto sa buhay laban sa mga dala, ang ating buhay sincera ang mula. Sana Maupay nga adlaw han ngatanan nga nagkikita ha Facebook page ngan YouTube channel live han An Masa. Ug maupay nga adlaw Sinirangan Visayas. Ako hi Kasagabay Dars. Ngan ako liwat hi Kasagabay Paul. Ug diniyo kami sa kon binusa ka oras ha paghisgot han sumat, kamutangan, panindugan ngan hingyap han masa. Hini nga taramdan, An Masa. Mga laray ulohan, mga sumat lokal, duro nga uran ha Sinirangan Visayas, nagdurot hin haluagan nga baha. Pira nga eskwelahan ha Rehiyon 8 nagsuspender han ira klase. Distribution han livelihood assistance ha mga free rescued OFRs ginbuhat ha Catarman, Northern Samar. Groundbreaking ceremony para han titindugon nga world-class convention center ginbuhat dida han Sabado. Para naman han aton nasyonal nga mga sumat, DA Region 3 nagbuhat hin briefing ngan site inspection ha Zambales. Comelec nakapag-imprinta na hin masobra 27 milyones nga balota. Cambodia ngan Pilipinas, ginpakusog an sumpayan ha agrikultura, labi na ha bugas. Pagmodernisa ha Armed Forces of the Philippines, ginhingadayan giutan han US ngan Pilipinas. Ha sumat internasyonal, micro at nanoplastics nadiskubre ha utok ngan atay han tawo subay ha usa nga pag-aram ha US. Ha katukiban han aton mga balita yana nga Biyernes nga adlaw, ha sumat lokal, duro nga uran-uran ha Sinirangan Visayas nagdurot hin haluagan nga baha. Han nakalabay nga Lunes, damo nga lugar ha Eastern Visayas an ginbaha, labis na an mga bungto nga harani ha mga dagko nga salog nga naatubang ha kadagatan ha Northern Samar. Ginbaha an bungto han Mondragon ngan Catarman ha Eastern Samar. Ginbaha an mga bungto han Can-avid, Arteche, Jipapad, may-ada landslide ha Barangay Casapao ha Taft, may-ada soil erosion, Balangkayan, Borongan, Dolores, ngan Maslog. Ha Samar naman, ginbaha an syudad han Catbalogan, nga may-ada nahipatik nga landslide ha may Barangay Socorro, bungto han Talalora, Santa Margarita, Daram, Hinabangan, Basay, ngan Pinabacdao. Ha Leyte nga dapit, an syudad han Tacloban nga may-ada gin-anod nga balay, bungto han La Paz nga kon diin natabunan an usa nga balay han magka-landslide ha Barangay Bukawon. Ha Santa Fe, Palo, Mayorga, Abuyog, Tanauan, Dagami, Carigara, Alangalang, Jaro, Tabontabon, San Miguel, Babatngon, Leyte, Tolosa, ngan Baybay. Ha Biliran naman, an bungto han Cauayan, Caibiran, Almeria, ngan Biliran mismo. May-ada pira nga mga local government unit an nanawagan hin bulig para han nabahaan nga ira mga molupyo, partikular ha Eastern Samar. Pira nga eskwelahan ha Rehiyon 8 nagsuspender han ira klase. Pira nga eskwelahan ha Rehiyon 8 nagsuspender han ira klase dida han nakalabay nga Lunes, tungod han waray hunong nga uuran. Ha Leyte nga dapit, nagdeklara an syudad han Tacloban hin waray klase ha ngatanan nga lebel, upod Tabontabon, Alangalang, Jaro, San Miguel, Babatngon, ngan Palo, Leyte, Carigara, Tanauan, Dagami, sugad man liwat an Tolosa, Baybay, ngan La Paz. Ha Biliran naman, an bungto mismo han Biliran, Cauayan, Caibiran, ngan Almeria. Ha Samar, an bungto han Santa Margarita, Daram, Hinabangan, Basay, Pinabacdao ngan Talalora. Ha este naman, an bungto han Arteche, Jipapad, ngan Dolores, ngan ha norte, an bungto han Catarman. Distribution han livelihood assistance ha mga friend rescued o FRs ginbuhat ha Catarman, Northern Samar. Ginbuhat an panhatag han livelihood assistance ha mga friend rescued o FRs dida han Pebrero 10 ha New Capitol Building, Barangay Dalakit, Catarman, Northern Samar, han Provincial Social Welfare and Development Office, pinaagi kan Miss Jenny Daris ngan kan Vice Governor Clarence Dato. An nasabi nga distribusyon gin-asistiran han Second Northern Samar Provincial Mobile Company, Police Corporal Richard Marquita, ngan pat PB galing First Lieutenant Kenneth Mark Juan han 20th Infantry Battalion, Pastor Peter Paul Rinaldo, ngan iba pa nga unit han AFP. An panhatag hin livelihood assistance han mga FR, katuyoanan hini nga makahatag hin sustenable nga suporta ngan rekurso para makabulig nga maitindog utro an pakabuhi han kada usa, ngan utro ma-reintegrate ha sosyedad. Nakakarawat an kada usa nga FR hin maabot 40,000 ka pesos nga cash assistance. Groundbreaking ceremony para han titindugon nga world class nga convention center ginbuhat dinhi dida han Sabado. Ginbuhat an usa nga groundbreaking ceremony para ha Benjamin Romualdez International Convention Center o BRICC dida han nakalabay nga Sabado ha may Leyte Park Grounds, Magsaysay Boulevard, Tacloban City. Pira han mga tumambong nga dagko nga personalidad hira Congressman FM Romualdez, Representative Jude Asinri han Tingog Party List, ABC President Raymond Romualdez, DPWH 8 Regional Director Edgar Tabacon, ngan pira nga mga kongresista ha durudilain nga distrito. Siring ni Regional Director Edgar Tabacon han DPWH Region 8 nga an BRICC nakadisenyo para ig-akomodar an masobra 5,000 ka tawo para han iba-iba nga aktibidad, malokal man o internasyonal. Nakadisenyo gihap ini nga usa nga community-centered o talwas, sustenable ngan madig-on ha ano man nga makusog nga hangin. Para ha Sumat Nasyonal, DA Region 3 nagbuhat hin briefing ngan site inspection ha Zambales. Naghimo hin usa nga briefing ngan site inspection dida han Pebrero 11, 2025, an Department of Agriculture Region 3, Municipal Agriculture Office han Iba, Zambales, ngadto ha organisasyon nga CLEARD o Central Luzon Empowered Association Ready for Development, ha pangunguna ni Julian Castillo, chairman han nasabi nga organisasyon. Panuyo han site inspection para mapugusan an proyekto han CLEARD nga organic squash production ha Sitio Olpoy, Barangay Amongan, Iba, Zambales, ngan suportahan an pag-uswag han organiko nga pag-uma ha komunidad. Naghatag hin teknikal nga suporta ngan giya an mga tinaglawas tikang ha Department of Agriculture para masiguro an mahapsay nga implementasyon han nasabi nga proyekto. Comelec nakapag-imprinta na hin masobra 27 milyon nga balota. Maabot ha 27 milyon nga balota na an naimprinta han Comelec para yana nga Mayo 2025 nga eleksyon. Siring ni Comelec Chairman George Garcia nga nalabawan na nira an kada adlaw nga target nga pag-imprinta han mga balota. Ginlalaom man hini nga mahuhuman an pag-imprinta ha bulan han Marso. Ha bulan naman han Abril, titikangan nira an manual verification han mga naimprinta nga balota ha 600 nga mga empleyado han Comelec ngan machine verification ha 200 nga makina. Kahuman hini nga beripikasyon, igbubutang an balota ha vacuum sealed boxes para diri ini maruba durot han temperatura. Cambodia ngan Pilipinas ginpakusog an sumpayan han agrikultura, labi na ha bugas. Ha pagbisita ni Cambodian Prime Minister Samdech Moha Borvor Thipadei Hun Manet dida han Pebrero 11 dinhi ha Pilipinas, usa han naging sentro han iya pagbisita an pagpakurukusog pa han sumpayan han duha nga nasod ha sektor han agrikultura, labi na ha bugas. Siring ni DA Secretary Francisco Tio Laurel Jr. nga han ilarom han kasarabutan, aadman han DA an mga posibilidad hin mga pakignegosasyon ha Cambodia. Labot la hini, lakip gihap dinhi an kolaborasyon ha pagpaplano han agrikultura, paghimo hin tubong ha hayop, proteksyon ha panlawas han mga hayop, irigasyon, ngan marketing han mga produkto ha agrikultura. Pagmodernisa ha Armed Forces of the Philippines, ginhingadayan giutan han US ngan Pilipinas. Napag-istoryahan nira Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner Jr. ngan Chairman of the Joint Chief of Staff General Charles Quinton Brown Jr. pinaagi ha telepono nga pag-istorya an pagmodernisa han AFP ngan pagpapatuman han Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Kaupod an pagpauswag han kapasidad han aada ha mga joint exercises nga pagbubuhaton ha Pilipinas. Gintagan gihapon hin duon ni General Brown Jr. an importansya han domain awareness ha Exclusive Economic Zone o EEZ han Pilipinas. Ha aton naman sumat internasyonal, micro at nanoplastics nadiskubre ha utok ngan atay han tawo, subay ha usa nga pag-aram ha US. Nadiskubre ha usa nga pag-aram ha US nga nagtitikadamo an natad-an nga micro ngan nanoplastic ha utok ngan atay han mga tawo. An presensya han nasabi nga mga plastic ha lawas han tawo posible makaapekto ha normal nga paggana han iba-iba nga parte han lawas. Nakit-an nga ha mga tawo nga may-ada demensya ha taas han ihap han plastic ha utok, pero diri liwat pa napapamatud-an nga asya ini an prinsipal nga kawsa han demensya. Siring ni Oliver Jones, usa nga expert ha biological chemistry ha University of Melbourne, Australia, nga ini nga pag-aram waray pa makusog nga ebidensya nga magpapamatuod han epekto hini ha panlawas. Kinahanglan pa hin mas hag-id nga pag-aram para ikumpirma ini nga mga datos. Pag-iuran an Masa Live, Facebook page ngan YouTube channel an Masa. Pagkakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 hasta alas Maupay nga adlaw utro, mga kasagabay. Happy Valentine's Day ha aton ngatanan. Ngan Biyernes na liwat kita nga adlaw. Time check, alas 10:40 hit aga. Maupay nga adlaw han kasingkasing, Kasagabay Paul. Okay. An may mga kasingkasing, ano, ngan an waray kasingkasing. Ugsa kita maghisgot kabahin han Valentine's Day. Excuse. Adi hin pira nga nakatalaan nga schedule han eleksyon yana nga 2025. Nagtikang na an kampanya ha national level, sugad han mga nadalagan pagkasenador ngan party list dida han Pebrero 11, ngan magtatapos ini tubtob Mayo 10, labot la han petsa han Abril 17 or 18 tungod han aton pag-obserbar han Holy Week. Ano po? Oo. Nangangaro kon dispensahan ay Kasagabay Darius kay di, waray ako nakapula. Ikaw it nakapula yana. Pasensya. An mga nagkikita yana, pasensya kay waray kita pula. Actually, pero nagpapabilin ta kasingkasing nga pula. Ha paghigugma, ha pagserbisyo ha aton ngatanan nga mga kasagabay nga nagmamonitor ha aton, Kasagabay Dars. Dugang hito, Kasagabay Dars, hiton maabot ngay-an nga Marso 28 tubtob Mayo 10, tikang na liwat an kampanya ha lokal. Tikang ha kongresista, gobernor, city ngan municipal, Kasagabay Dars. Nagtikang naman an gulaban dida pan han kuan, Mano Paul, Enero 12. Tubtob liwat ini ha hiton Hunyo 12, Kasagabay Paul, an liquor ban, ano. Siyempre kay kinahanglan ito, labi na ha aton pagpatuman han aton security sector, ano, magtitikang pa la ini dida hiton Mayo 11. Usa ka adlaw antes an piniliay. Oo, tama iton, Kasagabay Dars. Ngan ha mga mabutos liwat, Kasagabay Dars, nga adto ha abroad o gawas han aton nasod, magtitikang ini dida hiton Abril 30 tubtob hit election period. Ngan magdudungan liwat ini hira, Kasagabay Dars, an mga local absentee voters. An local absentee voters, Kasagabay Dars, kumbaga, adto ha Manila nga adi ha probinsya, amo iton local absentee voters. Amo ba, Kasagabay Dars? Diri na mauli. O, adto na la. Okay. Siyempre, an aton ginpapamulat liwat an election day, ano, na Mayo 12. Kun hain man ini nga barangay o bungto may-ada piyesta, ada, botos anay kamo antes mamatron, ano. Kay upay ngani ito kay baga tikang han paghinulat han imo pila dida han pagbotos, baga gutom na. Pag-abot ka didto han patron, durudamo an baga makakaon, no? Kinahanglan mumotos kita, subay han maupay nga record han mga kandidato ngan diri tungod han kwarta. Ano, asya, Mano Paul? Asya, asya. Kasagabay Paul. Aton yana, kuan, Kasagabay Dars, an malimpyo nga eleksyon. Balik kita kanina nga yana, kanina nga aton ginhihimangrawon, Kasagabay Dars. Aw, layo na han kasingkasing, oo. Bisan adton waray date, diri masubo kay baga diri naman iton uso. Diri na ba uso? O, an mga Gen Z. May-ada hira gintatawag nga Galentine's Day. Kay ano nga Galentine's? Baga bag-o ini nga term, ano, Kasagabay Dars. Galentine's Day date. Kaupod an ira mga kasangkayan. Okay. Ayan, oo. Ada ikaw, Kasagabay Paul. Ano, kahuman hini nga aton programa, hain an iyo date hini han imo misis? An imo palalabs? Uy! An imo nag-uusaan ha imo mapula nga kasingkasing? An akon gi-I love you nga asawa nga babayi. Balitaw. Inin bisan naluyo nga adi may mga edad na gud kami. Ini nagpapabilin kami. Ginaamin naton ini, ha, dinhi, ay, aton mga kasagabay Dars. Iton aton yana nagkikita, namamati. Inaamin naton ito nga may-ada, diri ngatanan nga tikang han pagkita niyo, pagkilala niyo, ngada han pira ka tuig kamo nga mag-uyab, basta nga nagkasabot kamo nga magtimpo, nga nagkaada kamo mga anak, nagkaada mga edad, diri talaga magiging ipokrito kita kon masiring nga waray away. Permanente may-ada. May-ada. Pero ha luyo hito ha amon maharani 40 na, Kasagabay Dars, nga pagtimpo hiton akon asawa, nagpapabilin hiya nga usa. Usa nga gugma. Nag-uusaan. Oo. Waray gud hiya, waray gud hiya naging kasarok. Waray ini tinuod ini. Damo it nagkikita ha aton. O, tinuod ini nga nag-usa niya. O, pero magiging ipokrito kita, kasagabay na. O, kun baga waray kita ginkikita, nakita kita, kutob la kita. Kasagabay, Paul, nagkikita yana imo misis. Bangin an naadi liwat ha wala, nagkikita yana. Ano man daw ito? Wa, nagpapabilin hiya. So, hukas ha kasingkasing yana nga adlaw han mga kasingkasing. So, waray. Waray kita, waray kita. Okay. Nagsusulog hiya. Ako la baga giklaklaro, kasagabay Paul, no? Salit, kasagabay Paul, ano? Ano ba talaga an imo definisyon, ano, ha gugma, yana gud man nga Valentine's Day, kabahin man ini han kasingkasing, ano, equals gugma, ano? Ano an imo baga, kuan hini, definisyon ha pagtagagugma? Okay. An kuan kasi dapat, an iba kasi yana nga adlaw hit kasingkasing, parang may take advantage. Aminon ito nga tanan, may take advantage nga natatabo. Pero kinahanglan aton makita or mahinumduman ano iton tinuod nga kahulogan hiton adlaw hit mga kasingkasing. It katugmang kasi iton paghigugma. An paghigugma nga tinuod, diri kay haguka. Nga ipapakita mo la yana nga adlaw hit kasingkasing, may paghigugma ka. Pero ha iba nga mga adlaw, nawawara an paghigugma. Dapat talaga makita ha mag-asawa, pananglitan. Dapat intact an paghigugma niyo ha kada tag-usa. Although may-ada diri niyo ginkakakuan, pero magpapabilin an number one ito, paghigugma. Ikaduha, respeto. Anay. Okay. Ano ba an paghigugma? Ha usa la? Okay. Ini yana nga partikular nga adlaw, Kasagabay Dars, paghigugma han kada tag-usa. Or duduha kamo. Babayi ngan lalaki. Lugar, ha hini nga adlaw, an imo gugma para la han usa. Papaano an masa nga magkirita naton yana? Iba ini. Nawara an imo gugma? Ini, igintatalaa naton ini nga adlaw. Kumbaga, espesyal hiya. Okay. Espesyal hiya ha paghigugma han iyo nga duha. Pero an aton paghigugma ha masa, han aton mga kasagabay, bisan ano hiya nga adlaw, aada, nagpapabilin ha aton kasingkasing, ha aton nahunahuna, ha aton mga paggios, aada pirmi an aton mga kasagabay nga masa, Kasagabay Dars. Asya, ginklaklaro ko la. Yes, kay bangin pag tikang hini nga adlaw, baga nawara naton gugma han masa. Magpapabilin. An aton pagserbisyo, magpapabilin. Yes, oo. Ha gugma han masa, no? Tuod ito, tuod. Na, excuse na, nabubulunan ako hinin pagtagagugma, ano, kay baga maiha ko naman ini, ano, kung baga waray abata. Gumawas kita linya, no? Pero okay la, okay man la ito. Salit baga nadulot gad. Oo. Oo. Uy, diri la ngay-an mag-alang ngan diri maawod, ano? Pwede man diri namon basahon an ngaran han nag-chat, babasahon na la namon an mga mensahe. Ayaw kamo pag-alang, pag-chat, pag-text ha an masa, kun ano it iyo inaabat yana nga adlaw hit kasingkasing. Ayaw kamo pag-alang. Pwede namon diri igkuan iton iyo ngaran, an iyo la inaabat. An iyo mensahe, ipaabat namon kay babasahon namon. Asya, ano, an aton baga, mga magkirita, yana, ano, ngatanan kita, ano, naabat hini nga pagtagagugma, may gugma ha asawa, may gugma ha uyab. Siyempre, diri naton hingalimtan an gugma han bug-os naton nga pamilya, ano. Kay ini kabahin gihapon han aton ginsisiring ha paghinigugmaay han kada tagsa. Asya, oo. Ayan. Bangin may-ada ka iba nga baga igri-greetings, Oo. Kasagabay Paul. No, baga, naawod ka la, kay live kita yana. Kay ako, zero gud. An akon asawa. Ngan iton akon mga anak. Upod dito ha paghigugma. Akon mga anak nga tanan nga uunom. Masiring gud ini naton mga magkirita yana. Uy, Kasagabay Dars, maiha na ngay-an single, ano? Uy! Baga napaabat. Bangin na la, pagkaniyan may kumablit, ano. Ada kita kadalanan. Dars, ngay-an, an pagselebrar han adlaw han mga kasingkasing, bug-os ba ini nga kalibutan? Aw, siyempre. Kay makuri man iton Pilipinas la asay may gugma. Ini, bug-os ha kalibutan, ginbubuhat or inaabat han kada tagsa nga nagseselebrar kita ha pagtagagugma, komo indibidwal o grupo o ano pa man, an pag-abat hin gugma, diri la anhi ha aton. Ha bug-os nga nasod, ha bug-os nga kalibutan, siyempre, may mga iya-iya gihapon nga pagginugmaay. Ha, pakadi naman kita, Kasagabay Paul, ano, ha kabahin hinin at kuan, han Valentine's. Maaram ka ba nga, Kasagabay Paul, nga diri ngay-an ngatanan nga nasod? Kay kanina, ginsiring ko nga bug-os nga kalibutan. Oo, oo, oo. Bug-os nga mga nasod. So, may-ada la ngay-an. Correct me if I'm wrong, no? Ha diri ngay-an bug-os nga kalibutan, an iba nga mga nasod, no? Diri nagseselebrar han Valentine's Day. Maaram ka ba ano ini nga mga nasod, Kasagabay? Oh, bagan zero ako, ang kahuna ko bug-os nga nasod. May-ada ka nga information ha kon pira la. An akon baga nakuha nga datos, amo ngani nga nangangaro akon pasaylo kay nanasiring ako kanina nga bug-os nga kalibutan, tapos yana, nakit-an ko an akon record nga may-ada nga nakadto baga na research nga may-ada mga nasod nga diri nagseselebrar han pagtaga Valentine's Day, ano? An mga nasod nga Brazil, India, Mexico, Saudi Arabia, France, Chile, Belgium, Romania, Colombia, United Arab Emirates, Singapore, Morocco, Vietnam, Hong Kong, Russia, China, Egypt, Japan, Taiwan, Israel, Ukraine, ngan Greece. Napapausa la ako, Kasagabay Paul, no? Kay ha aton research, asya ini an mga nasod nga mga diri nagseselebrar han pagtagagugma. Pero, kung kikitaon naton, inin Singapore, inin, labi na inin, ano kay ini, inin, Morocco? Diri, bisan inin Mexico, no, kay Catholic, kuan ba an Mexico? Pero waray hira selebrasyon han pagtagagugma. Bisan inin Hong Kong, ano, ginhihimo ini nga area han mga Pilipino para mag-date. Pati an Singapore. Tapos waray ngayan ini mga gugma nga magseselebrar. Ano daw la an aton baga kuan ini? Han aton mga kasagabay dida ha aton masa, ano, nga magkirita yana. Sige daw, baga i-chat daw niyo ha amon iton, or ha kabug-osan naton para masabtan han iba liwat. Kay kami, bisan kami, diri kami maaram kung kay ano nga diri hira nagseselebrar hini nga pagtagagugma. Tigok ko la ini, ha, Kasagabay Paul. Okay. No? Okay. Ini liwat, Kasagabay Dars, nakuha na naton kun an hin-o an diri nagseselebrar. An mga nagseselebrar liwat, Kasagabay Dars, ano an kaon niya nga kakaon? Ano ba an kikaon nira kada Valentine's Day? Tigo-tigo la, Kasagabay Paul. Bangin chocolate. Mga espesyal nga karaunon. Pero kay matam-is an chocolate man gud. Oh. May bukad liwat nga parang gin-design, pero pagkaon. Ano, may-ada gihapon. Oo, tama ka ito, Kasagabay Dars. Kun ha US, an kasagaran nira kinkakaon, an gintatawag nga chocolate, an chocolate covered strawberries. Dinhi ha Pilipinas, maaram ka ito kun ano. Kay di ngani ak maaram an rasa adto nga ginsiring. Kun ano ito nga chocolate covered strawberries. Ano, maaram la strawberries sa Baguio kay puro pan, mga nakito, puro pan-harvest ato. Kun nakadto ak pagpapalit, ikaw didto ha Baguio, Mano Paul, Kasagabay Paul. Oo. Makadto ka ngani ha Baguio, mapalit ka ngani hin strawberry. Ikaw an makadto ha farm, tatagan ka hin basket. Ah, okay. Nga ito nga basket, mapuno mo ito madiri, amo ito nim babaydan. Bahala ka kung pupun-on mo o diri. Basta nagbayad ka, kanan usa ka basket, no? Okay. Asya ito didto, an akon baga experience ha pagtaga strawberry, no? Oh, pero, ani, Kasagabay Dars, dinhi ha aton Pilipinas, kay baga lokal, pwede siguro an Toblerone, chocolate. Ha, ano? Pwede. Ha, kun ngani pag, ano ton kuan? Maaram ka hini nga chocolate, hini nga Ferrero Rocher? Rocher? O, ano ba an tama hini nga kuan? Ano ba an tama hini nga pronunciation? Ferrero Rocher. Rocher. Rocher? Ah, okay. Ferrero Rocher. Kay baga nakuan ako dida han Ferrari. Silent R. Oo. Ano ba ini hiya? Pagkaon. Pagkaon. Kay baga dinhi ha aton, Kasagapay Paul, parehas han imo ginsiring kanina, baga Toblerone man la inin, kuan, inin baga lutaw dinhi ha aton, no, ha pagtaga-chocolate oras hin Valentine's Day. Oh. Pero ako, para akon, bisan ngani iton Cloud Nine na la. Ano, padisan mo hin usa nga bukad. Ano ba ito nga bukad? Oh, pwede. Ayaw, an matunok ba ini? Kay bangin an imo gugma may tunok. Asya, oo, oo. Bangin sumiring an imo tatagan hini nga, kay baga nakakatusok man ito nga imo gugma, Kasagabay Paul. Diri liwat, Kasagabay Paul, ano, dinhi ha Pilipinas. Ano an maupay nga Parasyadahan? Parasyadahan, no? Yana nga Valentine's Day. Kay damo ini nga mga maghusay nga lugar dinhi ha aton Pilipinas, ano, nagpo-promote na kita ini naton taga tourist spot dinhi. Pero kay damo gud man talaga dinhi ha aton inin mga area nga maupay pagselebraran han aton mga magtiayon, mag-uyab, o tipag-uruyab pala, nangunguyab pala, ano, Kasagabay Paul. Yes, oo, oo. Sige daw, bangin may maaram ka nga lugar nga, para may ideya naton mga, kuan, naton mga taga-subaybay, naton mga followers. May dako baga gutiay la nga lugar nga baga na, kuan ako nahinumduman, sugad an Tagaytay, mahagkot ito nga lugar. Sagada ngan Baguio, baga, ay, ito, mga ito nga mga lugar nga tutulo nga pupwede pagbakasyon. Pero an can afford la ito, Kasagabay Dars, an may kwarta kay, siyempre, hirayo, pasay-an. Pero maupay ito didto, ideal hiya nga kuan. Kay pwede ka dada siguro dida la ha baga ligid-ligid. Kay baga dinhi ngani ha aton lugar, Kasagabay Paul, ano, damo na ako nakikit-an dida, nagde-date. Ada ha kuan, ada ha Madonna of Japan, Oo, oo. No? Dida ha may unahanay hiton, May Grass Hotel. Oo. Tapos dinhi ha may unahanay hiton Magsaysay. Botanical Garden han UP, dida. May-ada man dating place dida, no? Iton mga waray iginaakos, ayaw na kita paghinarayo hin mga lugar. Basta maaram kita nga an aton mga gugma, maipapadangat naton nga dahan aton gintatagan han aton gugma, kun para gud man talaga ha iya, di naton kinahanglan, para ha akon, Kasagabay Paul, diri naton kinahanglan kumadto hin hagrayo nga lugar para la makipag-date. Pero kay siyempre, kun sa nimo pa naman, ito nga mga lugar, kay baga, memorable, kumbaga, nakakakadto kita. Pero para ha akon, diin pa man nga lugar, basta an imo panuyoanan ha pagtaga-kasingkasing, tinuod an imo gugma, hul-os ngan bug-os ha imo kasingkasing nga an imo ka-date yana nga adlaw, komo Valentine's Day in bukal ha imo kasingkasing, diri mo pwede sidngon nga an imo ginkadtuan diri magigin memorable ha imo. Yes, oo. Tungod nga para ha akon, bisan diin, memorable, basta naghihigugmaay an duha. Kay makuri iton usa la. Yes, tuod ito, Kasagabay Dars. An akon nahinumduman, Kasagabay Dars, an panahon, an parasyadahan to kaurugan, an Children's Park, dinhi ngani ha may, an atbang han Kapitolyo. Very memorable hiya, ugaring kay waray na gud man yana. Hinihidlaw ko ito diyan nga lugar, Kasagabay Dars. Damo napasyada didto na, oras hin, Siguro para kadto ka, no? An akon panahon kay teenager man kita, ito nga panahon, Kasagabay Dars. Pero waray kita ito ginkakaupod. Oh, pero mga barkada. Hini nga panahon, nakakadaki na Children's Park, baga, Memorable ko ito. 14 or 15 years old ada ako. Ito, baga, ito, ito. Baga magre-reminiscing ito. An akon ito, an akon naglabay. Oo. Okay. Tawag ini, baga maupay man dida kay ligid dagat. Kay maupay dida pagpahangin, ano, salit. Pero kanina, siring ko gud kanina, Kasagabay Paul, nga bisan diin nga lugar, kun baga tinuod ha aton kasingkasing an gugma, memorable, no? Pero talagan may-ada mga iba nga gusto nira, so may mga, iton mga ginaakos, iton makadto iton mga maghagkot nga lugar. Na sinisiring mo kanina, Baguio, Tagaytay. Usa ito nga mga memorable nga lugar, labi na kun kuan kay didto, di man gud uso an aircon. Oh. An problema ito, kasagabay, Paul, kun nahingadto kamo han lugar ha Baguio nga waray kamo jacket. Oo. Sus, kay an iyo gugma, bangin ma-frozen. Kay sobrang kahagkot, no? Nga bisan dinhi ha aton, no, damo, makikita naton ha Boracay, Lake Caliraya, Laguna, ha Manila, Intramuros, Bolinao, Pangasinan. Tungod han White Sand nga lighthouse ngan an Tanay Rizal tungod han iya damo nga waterfalls. Okay, okay. Nga bisan dinhi ha aton, diri ginkukuan ba, an, like, halimbawa, ha aton lugar, an ha, ano ini? Kalanggaman Island. Mahusay didto, kasagabay Paul, kay isla gud man talaga hiya, waray istorbo ha iyo. Pero an makuri la kun mabalod. Kay baga diri, abi, bahala na la waray gugma nga maipadangat. Basta diri gud man ak matabok kun sugad ito kabalod. Pero maupay gud talaga ngadto, kasagabay Paul. Mag-upay ito gud man ini nga imo nangaranan nga mga lugar, no, kasagabay Darsan, no? Pero balik kita han akon nauna nga pakiana ha imo kanina, kun ano gud man ini nga gugma. Ano? May-ada ko nabasahan ha usa nga mantalaan. Pananglitan, kun makahitapo mo an imo special someone, aga? An hormone nga dopamine ngan inin nga sinisiring nga norepinephrine, nagti-trigger nga karuyag mo makita an otro ini nga tawo. Baga, no, may-ada hiya epekto, ano. An imo ginaabat, resulta ini han mga reaksyon han chemical ha imo crush. Crush, ha imo crush, best friend. Maabot mo kun ini nga excitement, pagkaruyag, kalipay ngan sinisiring nga paghanga. Pero ini ba nga ginaabat naton nga an kawsa ini nga chemical reaction aton utok, gugma na? Karuyag sidngon, may-ada chance nga pwede naton kontrolon an paghigugma usa nga tawo? May-ada ako, kasagabay Paul, nakaistorya, no? Kabahin ini nga pagtagagugma. Ano, an iya pagkita han gugma nasiring. Hiya nga hikita, komo tawo, may-ada kita nakaset, no? Ha aton hunahuna, nga normal, nga standard ngan may-ada iton historical nga pag-uswag, no? Ini nga pag-uswag, nagtitikang ha mga action nga nade-develop nga habit, ngan diin usa nga factor an environment, ngan siyempre an kultura gihapon, no? Buot pasabot, no? An pagtaga-kultura naton, an pagtaga, tawag ini, sige na la aton, bisan an siyensya or an ambience, no? Han kada tagsa nga mga lugar, no? Ginsisiring nga historical, no, ha pag-uswag ini, no, ha pagtaga-gugma. Salit, dida han imo ginsisiring nga, batunon ko la an imo ginsisiring nga an gugma is kaya kontrolon. Tama, para ha akon, ano, kasagabay Paul, kay damo na gud man ini na ha aton pangidaron yana. Damo na naton mga kasagabay. Although inundang na kita hito nga mga pagtagagugma. Pero hito nga mga panahon, damo in kasagabay naton kabahin hin gugma nga. Actually, bisan ako, an akon pagtuod ha pagtagagugma, diri an kasingkasing la. Kay Of kun ito kasingkasing, may-ada kita utok. Oo. Utok an nagpra-process. An gugma, inaabat han aton kasingkasing. Salit an aton kasingkasing, kaya kontrolon han aton utok. Yes. Ano, kay ginsisiring naton, damo na kasi mga natabo, kasagabay Paul. Labi na in aton mga kabataan yana, mapusok hin ura-ura. Yes. Iton ira mga inaabat, mga diri na namamati hinin aton, hinin ira mga kag-anak, no? Hinin mga, tawag ini, iton mga waydong ha kabataan naton yana. Hasta nga naabot ha punto nga diri na nira nakokontrol an ira pagtagagugma, nga inabot pa ha punto may-ada nagpapakamatay, may nalayat ha building, parehas han usa nga membro han aton LGBT, dida han, ano ba adto nga tuig? Ha Pampanga area ba adto, ha SM or Robinson nga mall, nga may-ada lumayat tikang didto ha fourth floor nga batan-on, tungod nga nabigo hiya nga nagsinilos han iya partner, no? Nga dapat, ha pagtagagugma, ayaw naton pabay-i nga an aton kasingkasing an magkokontrol han aton utok. Oo. Kay an aton utok an mahinukmanon para pagkontrol han aton pagtagagugma, para diri kita umabot ha punto nga an aton mismo kalugaringon madadaot ha pagtagagugma. Ano, Kasagabay Paul? Oh, baga akon ito, ha? Definition. Pero mas maupay para ha akon ito nga ini naton mga taga-subaybay yana, ini naton mga followers. Bisan kon mga diri naton followers nga maaram kita, ma-follow ha aton. Okay. No, labi na yana pagtagagugma. Kay ini, maupay liwat, hisabtan an aton mga kabatan-onan, mga teenager naton yana, tungod kay magpusok na man gud. Ayaw kita pagpadara hito nga pagkontrol han gugma ha aton kinaiya, kay amo iton magdadara ha dalan nga waray hangangadtuan. Ano, Kasagabay Paul? Kay may-ada pa naabot ha punto nga diri nga nakakahuman pag-eskwela. Tungod nga nagpadara han gugma, nahadlok nga bayaan hiya. Ano natabo? Nagburod dayon. Kay waray makakontrol. Kay nahadlok man nga an iya gugma pumapas. An gugma han iya partner pumapas kumadto ha iba. Salit naghimo na la hin paagi, bisan mga diri kaangayan, nabubuhat. Tungod nga diri nakokontrol han utok. Salit, an utok pa gud, ano, Kasagabay Paul, an pinakamahukmanon, mahinukmanon para kontrolon an pagtagagugma. May guti pa kita nga kuan, oras. May dako isusumpay pa. Sige la, Kasagabay Paul. Oh, malalabat aton oras yana. Oh. Tubtob alas 12 ha gab-i, an Valentine's. Okay, kabahin an Valentine's Day yana, tubtob alas 12 ha gab-i. Bisan kita mag-live tubtob alas 12, waray problema akon. Basta maupay la in aton talakayan kabahin hin gugma. Para iton iba nira nga karuyag mag-greeting sa ira mga loved ones, abri kamo yana para aton pag-greetings ngadto han iyo mga loved ones. Ano, Kasagabay Paul? Ikukuan ko anay, ikukuan ko anay kadali an nabasahan nga, di naman tala, ano, o ikukuan ko anay, nga an paghigugma, may pagkokontrol. Halimbawa, ha may pamilya na, maabot ka hin paghigugma ha iba. Ililinaw naton. Pero kinahanglan mo ito kontrolon kay may-ada ka na hinigugma. Subay ito ha pagtatadong nga hinigugma, ano? Anay daw, anay. Ano? Klaklaruhon ko la, Kasagabay Paul, anay, anay. Sige, hala daw. Bala ini inabat mo. Ha? Inabat mo ba ini? Inaabat, inaabat naton ito. Pero may-ada naton pagkokontrol. May pagkokontrol naton, Kasagabay Lars. Kay may-ada na kita pamilya. Eh, baga na-shock ako. Gasi, gasi ko ini. Kay maupay, isakto ito nga pagbasa ba han kuan, han tawo. Nga an kasingkasing ngan han utok, do nagsasabay ito niya. Dapat, diri pairalon an kasingkasing ngan utok. Kon may hinigugma ka na, humigugma ka hin iba, ayaw na. Dapat kontrol mo an imo utok, kay may-ada ka na, diri ka na istriktuhan. O, sige, sige, ngadi na kita han kuan. Baga nalikay ka man. Baga nalikay ka, Kasagabay Paul. Siguro, baga may inabat ini ha iba, ano, para han aton, an iya misis yana nga nagkikita. Baga paraan na la adto. Oh. Sige. Sige, ikaw na la, Doktor. Go. Kay nawara ko din, nawara na ako. Sige. Hala daw an mga nagkikita ila. Sige daw. Ano niyo pagkita han gugma? Uy, oh. Adi, may nasiring an aton followers yana. Oh, sige daw. Gugma sugad hin tanom. Ayun. Kinahanglan gin-aataman hin maupay. Ayun. Oo. Ayun. Kay diri mo ngani ini baribhan. No, ba, ano, Paul? Malalaya ini. Diri habukan. Ano tawag ini? Kukuluntoy. Oh, malalaya. Ito. Malalaya. Salit, kinahanglan atamanon. Uy, sakto ito nga nagkuan ha aton, naghatag han aton, an aton nagkikita. Tama, tama ito niya. Mahinungdanon iton, mahinungdanon. An kuan liwat, an gugma diri makastiguhon, kundi mahigugmaon, tinuod iton. Kay ano? Oo, tinuod ito. Kay may dada ka na nakastigo yung pagkakagugma. Oo. Dapat an gugma nga hinihirutan nimo, diri nimo papatuk-on, pinaagi hin konsumisyon, diri an kuan na, an pagpadapat na. Ano iton nga termino, papadapatan, physical. Physical, emotional, diri dapat, diri ay gugma. Bangin niya iba nga pagdapat kasagabay. Kanan kuan ito, nan mga sinisiring nga, okay, akon pa. Imo ani kasagabay, Dars. Excuse. Di ako maka-move on. Sige, sige. Sige, ako na la, ako na la, kasagabay, Dars. An siring pa, an gugma nga lus-ay, ano man an mahitabo nga kakurian ngan kalipayan, magpapabilin nga tangkod ngan madig-on. Tama. Amo ito, tama ito. Puro mag-upay iton ginbubuliwan nga mga talinghaga, ay, regarding hin paggugma iton aton texter yana, oo. Tungod hito, ano, ito, hiton nga relihiyon, No. Ay, excuse. Iton nga relihiyon, no, na, tungod han ira mga doktrina, ano, an ira pagtuo, an mga nasod diri nagseselebrar. Ah, okay. Kay, pero kanina, kay an baga an Mexico, kay di ba, kuan ito, Catholic, kuan, pero di, kay ano nga diri hira nagseselebrar? Pero sugad pa man, kasagabay, Paul, ira ito katungod, ano, ini nga mga nasod nga mga diri nagseselebrar, ira ito katungod. Pero maaram kita nga may-ada it ira mga inaabat. Kasingkasing, may mga kasingkasing ito nira. Oo, oo. Salit, kuan ito naton, paghatag ito hin hulagway ha ira, no? Kasagabay, Paul, no? Tungod nga, actually, baga dako pa ganiton, baga aton pag-uristoryahan. San-o kita mag-shout out anay? Asya ngani ito na ako, kay damo. Okay, baga, kikinita ko din ito, ano, damo nin comments. Damo nin comment. Unahon ta comment, antes an shout out. Sige, shout out, ano, happy Valentine's Day. Watching from, tikang ini diin, kay watching from man la. Kumbaga, anay, mahulat kami nimo sumpay, ha? Shout out ha mga waray kasingkasing. Ano? Uy, may nangayan waray kasingkasing, kay bisan ngani nin tubak may-ada. Ano, from Tolosa, Leyte. Aba, ikaw ano kasagabay. Oh, shout out anay. Oh. Baga may inaabat ka gud, ano, baga single ka liwat yana. Shout out anay kan Alma Gabin, watching from Capoocan, Leyte. Damo nga salamat, kasagabay nga, ano ini, nga may-ada, siring, bisan may-ada airing, ano ini? Baga makuri basahon. May-ada airing, bisan Valentine's Day. Okay, okay, okay. Tikang ha Palo, Leyte. Okay. Okay. Kanay. Shout out kanay kan Lini Sabanyaw, han Sitio Burabod, Basay, Samar. Shout out liwat kan Kim Codillo, han Candigahob, Cargara, Leyte. Happy Valentine's Day, mga kasagabay, tikang kan Miss Alma Gabin, Freddy Bolito, Alvin Dagohoy, ngan Sitio Kabatuan. Shout out liwat kan Gina Aranja Kapati, tikang ha Barangay Paglaom, Tacloban City. Waray nag, an Quinapondan, Eastern Samar, hi Jacel Montemayor, ha Calbiga, Samar. Shout out ha Advocates for Clean Election, ACE Chairperson Pastor Nathaniel Anas, Estilo Poetry President Hel Christopher Rosillo. Shout out siya kan Nilin Icomo, watching from Northern Samar, kan Dindin Mercado, Las Navas, Northern Samar, Elmer Pidimonte, Palapag, Northern Samar. Good morning, good morning kan Normie Quilapio from Northern Samar. Shout out otro kan Alden Dagohoy, watching live from San Isidro, Leyte. May-ada hira activity yana ngadto, ano? Shout out kan Colonel Eliana, Commander ha Joint Task Group Tacloban. The Boy Caprangca, han Dolores, Eastern Samar. Shout out gihapon han Samar Peace Builders Association President Freddy Bolito, Kapa President of Matuguinao, Samar, Margie de la Cruz. Maupay nga aga imo, Marge. Kinasingkasing nga paggugma. Happy Valentine's Day, Marge. Oy, tikang ha Borongan Active Peace Builders Cooperative President Edgar Romanca, maupay nga aga ngan happy Valentine's sa iyo dida. Shout out gihapon han grupo han Uswag Sinirangan Visayas Incorporated, labi na kan Executive Director Terencio Eder Jr., Eastern Visayas Peace Builders and Development Federation Incorporated, nabubulol na. Siguro naabat na an gugma, ano. Kan an President han EBPBD, Miss Alma Gabin. Oy, shout out tikang ha Barangay Laurel Farmers Association, General MacArthur, Eastern Samar, and Metro Tacloban Integrated Peace and Development Workers Federation. Maupay nga aga ngan happy Valentine's han akon mga POs ha siyudad han Tacloban. Shout out ha ngatanan naton nga followers. Live po kita yana nga adlaw. Please like, comment, share, and subscribe ha aton page. Nabubulol ako. Kadamo gud man hini nga mga shout out. Kita, ikaw, kasagabay, pula ko waray nakigsa-shout out kay bangin mabuhi. Gin-ubos ko na. Didi na. Otro ha sunod nga Domingo, ha amo la gihapon nga oras, kay kinakablas kita han panahon, alas 10 tubtob alas 11 han aga, updi niyo kami ha paghisgot han mga sumat, kamutangan, panindugan, ngan hingyap han masa. Ini hi Kasagabay Dars. Ini naman hi Kasagabay Paul, nagbibilin ha iyo hin usa nga darhonon. An uhay han humay, samtang nahihinog, ini in nayukbo. Ini nga taramdan samtang nagtitika iha, padayon nga iha mayukbo ha pagserbisyo ha iyo. Damo nga salamat, ngan maupay nga aga, Sinirangan Visayas, Happy Valentine's sa aton ngatanan. Happy Valentine's, Kasagabay Paul. Damo nga salamat otro ha aton mga followers, an iyo taramdan, an masa. An iyo taramdan, an masa. Live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Nagakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa.